Tra bod Arwel yn dawel gario mlaen a'i ddyletswyddau dyddiol. Yn ôl yn y plasty, mae Elwyn wedi ffendio'i hun mewn golygfa go ddifrifol. You killed him. I had no choice. He knew too much. You fool! This place is going to be swarming with cops in a minute. Sorry, I wasn't thinking straight. Get off my case, man. And what are you going to do now? I need to split. Bro, you gotta help me here. Listen to me. Wel, dwi'n cymryd, mae darllen y sgript na'r person arall ydw i sydd yn siarad efo Sir Anthony sgwrs wedyn, a fi fydd y bob pwy bynnag arall sydd yn cymryd rhan efo fo. Dim yn gofyn i mi helpu allan y darllen y sgript a geiriau pobl eraill sydd de. Lie low for a while. I'm not doing time again, do you hear? Starts crying uncontrollably. No, Elwyn, you're not supposed to say that. Weithiau mae'n mynd yn gymhleth wrth gwrs de. Well, it's down here. Let's Yes, I know, Elwyn. Yeah. But those are stage directions. Oh, I'm sorry, sir. I didn't realise. Oh, I see it now, yeah.